Паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Узбекистан Республикин Хусан хулинчи тӗп консулӗпе Фаридин Насриевпа тӗл пулчӗ. Вӗрентӳ, культура, туризм, суту-илӳ тата ытти ҫыхӑнӑва аталантарасси ҫинчен калаҫрӗҫ вӗсем. Узбекистан Республикинче 34 миллион ытла ҫын пурӑнать, 130 ытла тӗрлӗ халӑх кун кунлать. Вӗсен йышӗнче узбексем, таджиксем, казахсем, каракалпаксем тата ыттисем. Республикӑн тӗп хули Ташкент. Узбекистан экспорт енӗпе Китайпа, Раҫҫейпе, Казахстанпа, Кӑнтӑр Корейӑпа, Турципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ҫитес вӑхӑтра Самаркандри «Пурҫӑн ҫулӗ» библиотекӑра Чӑваш Енпе паллаштаракан стенд хатӗрлесшӗн. Чӑваш патшалӑх университетӗнче Узбек Республикинчен килнӗ студентсене хапӑлласах йышӑнатпӑр терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вӗсем вӗреннӗ вӑхӑтрах производство предприятийӗсенче ӗҫлеме пултараҫҫӗ терӗ. Ҫавӑн пекех Олег Николаев рунӑ ҫырулӑхӗ туризм маршручӗ ҫинчен каласа пачӗ. Чӑваш Енре те тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑ пурӑнать. Сирӗн ентешлӗхӗн курӑмлӑ ӗҫ-хӗлне палӑртмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Раҫҫейпе Узбекистан Республики хушшинче дипломати хутшӑнӑвӗсем 30 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Ҫулсерен аталанса ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра икӗ ҫӗршыв хушшинче авиарейссем те йӗркеленӗ. Суту-илӳре Чӑваш Енпе Узбекистан тачӑ ҫыхӑнура. Узбекистан Республикин Хусан хулинчи тӗп консулӗ Фаридин Насриев ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче студентсемпе, усламҫӑсемпе тӗл пулма тата Ҫӗнтерӳ мемориал комплексне ҫитме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Павел Редков.